mihing khat pen khang khat bek kinungta ding hi cih zong pen i phawk den ding uh thupi sa ing. Tua khang khat sungah i sih cianga kipahtawite hi lo inah, ei Zomi sung ngiat ah zong i dam lai mah inah kam tawh ahi zong, lai tawh ahi zong pahtawi thei a i kipahtawi deih ding, tua zong kei bang inah hong gen nuam ing. Tutung August ni 9 ni, USA gambup state 50 om ei Zomite mate, Pasian nasem mi masate, a semsa a, a tawlngate le tu laitakah a sem kum 60 panin ah a tungsiahte mate, tua mi 75 val bang hih danin ah pahtawina na bawl thei ung ei. Mailam ka ngimna uh pen tua khangham Pasian nasem mi masa hih state 50 pana ka kaihkhopte un uh a tangthu lai inah laibu a bawlsak ding cih khat ngimna nei ung. Bangbang ahi zongin ah hih USA gama a tung i pate, i nute, hih i sia hong makaite maw, leitung thu ahi zong thu hoih la hoih tawh hong pattah inah, vantung dong i tun theih nanga Pasian thu tawh hong makaih den, hong hilh den i siate pen pahtawi huai, pahtawi tak mahmah ahi ciangin ah tua pen ei mimal kimin zong pen i pawlpi tek ahi zong, i kipawlna tek ahi zong, a liante zahtak siam inah i kipahtawi diamdiam ding thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam i cih leh mihing khat pen khang khat bek kinungta ding hi cih zong pen i phawk den ding uh thupi sa ing. Tua khang khat sungah i sih cianga kipahtawite hi lo inah, ei Zomi sung ngiat ah zong i dam lai mah inah kam tawh ahi zong, lai tawh ahi zong pahtawi thei a i kipahtawi deih ding, tua zong kei bang inah hong gen nuam ing. Tua bek tham lo inah i khanghamte pen tu laitak inah hun kipia zo lo inah ei nasep tawh kibuai in i pate i pute pen kivakpih zo lo i ciam. A diakdiakin tutung diakdiak bang pen ka et ciang, ei Tulsa sung ahi zong inah, state tuamtuam pan ahi zong inah, mi tampi hong pai inah, ahi hang hong pai zo lo pawlkhat om in tua pen kei bang ka lungsim nuam het lo. Tuate pen bang hang hong pai zo lo ahi tam maw, dam lo ahi tam, ahi kei leh aw a tu a tate in hun pia man lo ahi tam cih khat inah kei ka lungsim om den e. Tua hi ciangin ah mailam ciangin ah ei leitung muhna tawh bangin en pak leng, a teek masa, a si masa dinga a kituat hi e maw? Tua in tuat lian leng pen hih i pa uh, ahi kei leh hih i sia a khanghamte pen a kum inah leitung nusia baih ding danin tuat leng zong pen a ethuai, a pahtawi huai lua, a hun piak huai lua cih khatin mu ing. Tua hi ciangin ah ei Zomi sungah dena kong cihsa mah bangin ah i pawlpite ahi zong, kipawlnate ahi zong, a liante zahtak thei inah Pasian itna tawh kalsuanpih den ding cih khat tua lunggulh ing ei. He hong gen thei mah ning ei, i lungdam ei. Tua question zong kei le kei ka kigen kei ding ka cian nong dot uh le ken kei hi theih tan hong gen ning. Tutung hi a 2024 kum hi a Zomi khawmpi ah lamet lohpi inah Zomi of the Year cih khat hong tungtuang lungdampihna hong kipia mah ei. Omdan pen amau i gendan ah pen hih Zomi khawmpi om sim i ci diam, tua mun ah pen ei i tangthu i ci diam, tangthute hong la om e. Hong la un ah tua pen mi li mi nga hi le tuate pen amau en inah hih piaktak, hih piaktak lo cih khat na khen uh le kilawm maw? Tua tungtawn pana kei bang a thei pah lo, a piak kuana bang a thei pan hi ing inah, hih dana pahtawina hong piak uh pen kei ka muhna ah, khatna ah kei pen i gensa mah inah, mah bang inah, nidang inah i tangval lai cin i tun bel kihat zo khol nawn kei inah, hih martial arts lamah maw, lunglut le a kimawl mahmah khat ka hihna khat zong pa in um ing. Tua ciang 1994 kum khawng inah zong pen the first of Zomi movie, action movie cih khat zong na bawl ung inah, tuate khawng zong pen mipi i choice hi ci diam, mipite in thapiakna hang ahi zong a tuamtuam bek tham lo na om tuak maw. Tua ciangin ah, hih USA ka tun ciangin zong kei pen i cih mah bangin ah, hiah Zomi Future Generation Club ci-in ah ka lawmteng thum tawh hong khia in ah, tua mun ah zong pen ei Zomi naupangte, khangthak momnote pen kimawlna exercise khawng bawlpih leh, tua ciang i lai, i pau, i ngeinate pen koi gam, koi mun ah i tung zong mangngilh kei ni cih khat lunggulhna nei den in ah, tuate ka hilhnate ahi zong. Tua ciangin ah, hih bangin ah ko Zomi Future Club min tawh khangham nu le pate pahtawinate ahi zong, ahih kei leh a tuamtuam ka hihnate uh, Zomi a dia ka mapannate uh pen hong muh ciang un ah, Zomi of the Year cih hong pia in ah, kei bang a lamen hi ing maw. Tua ciangin ah, hih bang a hong piak ciang ka ngaihsut ciangin ah, Kawlpau le tavuan, ei pau le mawhpuakna khat hong kipia danin tuat ing, a hoih lamin maw. Hih danin ah hong pahtawinate pen thupi sa mahmah ing, kei zong a tuamin ah a lungdam zong hih danin ah interview cih khawng zong hih kha nai keng e. A yang Facebook panin ah hih dan ah hong pia, USA Zomi Innkuan tungah zong bel kei hih theih danin a lungdam na ko ing in ah, hih panin zong khatvei USA Zomi Innkuan tavuan nei, mawhpuakna nei khempeuh tungah ken lungdam thu hih panin zong hong ko ing. Mailam ciangin zong ei Zomite pen a pahtawi huaite pahtawi a, a om nawn loh khawng ciang i kipahtawi a, i gengen sangin ah, i dam lai mah in ah a pahtawi huaite zongin ah i pahtawi den ding khat pen ken thupi ka sak mahmah khat hi. Tutung in ah hih USA gam sunga om khangham Pasian nasem hih mi masate pahtawina program sungah hong buaipih leh, hih bangin ah a hun awng lo hong pia tantante hong gen ding ci leng, ko hih Zomi Future Generation Club panin ah a kei, tua ciangin ah hih lai-atpi Joseph Lian Bawi, tua ciangin ah Tha Mung, tua ciangin Sumkempa Kha Khai maw, tua ko bel mi li pha ung in ah. A yang hih ciah picing taka ka zawh theih nang un ah, sum le pai tawh sponsor hong sem, mate, ko tawh a sem khawm a sponsor hong sem, hih Tulsa sunga diakdiakin a Zosaite ahi zong, ahih kei leh state tuamtuam panin ah hih a dinga hih khanghamte a veite in hong khakte gawm khawm in ah ko hih bangin ah hih program picing taka a bawl thei hi ung ci a masa in hong gen nuam ing. Tua bek tham lo in ah tutung in ah hih FGAIM biakinn hong zangsak hiah, pawlpi tungah zong lum mahmah. A pawlpi bek hi lo in ah FGAIM media te ahi zong, sound system len te ahi zong, tua ciangin ah music lam tawh kisai in ah hih Zomus, Tulsa Zomus band te ahi zong. Tua bek tham lo in ah hiah i naute uh, nungak tangvalte a sang sepsakte ahi zong. Tampi in hih bangin ah sak le khang pan hong huh in ka sep ciang uh a sinpi toto hi maw. Tua bek tham lo in ah tutung diakdiak in ah, hih nek le tak dite zong pen tua ko ka zite mah uh sawl a, hih dan in ah kong huansak khawp uh hi in ah. Nasepnate bel hih dan in ah i pankhopna hangin ah a zo toto hi ung. Tua bek tham lo in ah sak pan khang panin ah state tuamtuam panin ah hih pahtawina ka piak ding uh mi 70 valte bang hong pai in ah, a om ciangin ah tha kingah mahmah in, hong pai zo le lo ten zong a gal pan mah in ah, aw, lungdam ung ei ci-in hong gen ciangin ah hih khangthak, ei Zomi khangthakte in khangham i pahtawinate pen, aw, picing ei, hih dante i siate lungkim mahmah ei cih pen ka muh ciang ka lungdam mahmah. Mailam ciangin zong thu le la tawh hong pattah, Pasian thu tawh hong pattah hih i siate pen, ei pawlpi tek pan ahi zong, i thu ahi ci-a hoihtaka i kep tohtoh ding tua thupi sa ing. Ahi hangin ah, khanghamte pen tuhun ciangin ah USA a tam mahmah in, hih dan pawi ciang, hih dan ciang khawng in ah hong pai kim lo khawng om ciangin ah ko pen ngai mahmah in ah, ahi hang lah ahi thei lo tampi om. Mailam ciangin ah i maban zom in ah Pasian in hih dan in ah na hoihsepnate hong zopsak theih leh hong nuam toto dih hi ci in ah, hih panin ah hih vai-ah veina tawh hong piakhiate ahi zong hong pang khempeuh tungah hih panin ah lungdam kohna hong gen nuam ing. Topan mimal khim thupha hong pia hen la. Tua ciang tuni in ah hih ah Zomi Siali panin ah hih bangin ah interview na hong bawlin nong khahkhiatsaknate uh zong no tungah lungdam mahmah hi. Mailamah hih danin ah minam le Pasian ading na mapangnate uh hong picing semsem ta hen ci-in ken hih panin ah hong gen ning. Lungdam.